Борын заманда яшәгән әби менән бер бабай. Улар бик ярлы булгандар. Малдары ла, кош-корттары ла уларның булмаган. Бер көндө уларның улдары туган. Улдары тугас улар бик шатлангандар. Һәм уга Акъял батыр дип исем кушкандар. Акъял батыр ай үсәһен көн үскән. Ел үсәһен ай үскән ди. Шул итеп ул зур егет булып үсеп киткән. Бер көндө уның атаһы менән әсәһе үлеп киткән. Акъял батырны кайгырган да ил буйлап гизеп сыгып киткән. Бик узак баргандан һуң Акъял батыр арып киткән һәм бер тау башына ял итәргә утырган. Караһа, бер егет тау актарып йөри. "Эй, әдәм, һинең исемең нисек?" дип һораган Акъял батыр. "Минең исемем Тау батыр" дигән теге егет. "Ә һинең исемең нисек?" дип һораган Тау батыр. "Минең исемем Акъял батыр" дигән. Шуннан Тау батыр: "Ә һин нимә эшләп йөрисең?" дип һораган. "Бына мин ил гидергә сыктым" дигән Акъял батыр. "Кара әле, мине лә үҙең менән ал әле" дип әйткән Тау батыр бит. "Һуң әйдә һуң" дигән дә Акъял батыр менән Тау батыр икәүләшеп артабан киткәндәр. Бер куе урман араһынан китеп барганда, бер егетте күреп калгандар. Ул егет агастарды тартып ала ла икенче урынга барып утырта икән. "Эй, егет, һин ни эшләйһең? Һин кем булаһың?" дип һораган Акъял батыр. "Мин урман батыр булам" дигән. "Ә һин нимә эшләйһең?" дип һорагас, "Бына бит агастар күбәйеп киткән бында, һирәкләп, матур итеп ултыртып йөрим" дип әйткән. "Ә үҙегеҙ ҡайҙа китеп бараһығыҙ?" дип һораган урман батыр. "Беҙ инде бына ил гиҙергә сыҡтыҡ" дип әйткән. Урман батырға ла ҡыҙыҡ булып киткән дә, "Әйҙәгеҙ һуң, мине лә үҙегеҙ менән алығыҙ" дигән. Егеттәр риза булған. Шулай итеп, былар өсәүләшеп, Акъял батыр, урман батыр, Тау батыр артабан юлдарын тотҡандар ди. Улар күп урмандарҙы үткәндәр, һыуҙар кискәндәр, бер бәләкәй генә өйгә барып сыҡҡандар. Өй эсенә керһәләр, өй эсендә бер кем дә юҡ икән. Ә тышта бер өйөр йылҡы малы йөрөп ята икән. Акъял батыр юлдаштарына ҡарап: "Урман батыр, һин ашарға бешерә тор, ә беҙ Тау батыр менән тирә-яҡты ҡарап киләйек" дигәндәр ҙә сығып киткәндәр. Урман батыр аш һалған. Һис көтмәгәндә берәү ишек тоҡолдата икән. "Кем унда?" тигәс, "Мин ҡунаҡ" дип яуап биргән берәү. "Ҡунаҡ булғас, түрҙән уҙ" дигән урман батыр. Ни күҙе менән күрһен, уның алдында үҙе бер ҡарыш, һаҡалы 1000 ҡарыш бер ҡарт иргәйел баҫып тора. "Ҡаҙан тултырып ит бешергәнһең икән, миңә ашарға бир" тигән теге ҡарт. Урман батыр ҡаҙандың бер ҙур киҫәген сығарып алған да ҡартҡа тотторған. Иргәйел ҡарт итте бер юлы һоғонған да, "Тағы ла бир" тигән теге ҡарт. Урман батыр: "Юҡ, быныһы бит минең иптәштәремә" тигән. Шул ваҡыт ҡарт һикереп торған да, урман батырҙың бармағынан тотоп, бүрәнәләр араһына ҡыҫтырып ҡуйған. Һәм үҙе бөтә булған итте ашап сығып киткән. Урман батыр үҙенең бармағын тартып алғас, бармағының ҡанауын күргәс, иптәштәремә нимә тип әйтермен икән дип ҡайғырған. Шунан һуң тағын бер бейәне һуйып, ашарға бешерергә ҡуйған. Иптәштәре Акъял батыр менән Тау батыр күреп ҡалғандар моның бармағы бәйләнгәнен. "Бармағыңа нимә булды?" дип һораған Акъял батыр. "Бына ит киҫкәндә яңылыш киҫеп ебәрҙем" дип яуап ҡайтарған урман батыр. Ярай, икенсе көндө өйҙә Тау батыр тороп ҡалған. Өсөнсө көн өйҙә Акъял батыр ҡалған. Ул шулай уҡ бейә һуйып, аш һалған. Һәм теге ҡарт, иргәйел ҡарт, тағы килгән. Батыр уны тыңламағас, иргәйел ҡарт бының яҡаһына килеп йәбешкән. Акъял батыр аптырап ҡалмаған. Уны һаҡалынан тотоп алған да бер элмәккә элеп һәм бына ишеккә бәйләп ҡуйған. Ҡарт ныҡ ҡысҡырған, тыпырсынған һәм үҙенең һаҡалын киҫеп, ул Акъял батырҙан сығып ҡасҡан. Күпмелер ваҡыт үткәс, Тау батыр менән урман батыр өйгә ҡайтып кергәндәр. Акъял батыр уларға һаҡалды тотоп күрһәткән дә, "Һеҙҙе бына шул яраланымы?" дип һораған. Теге батырҙар: "Эйе, шул" дип яуап ҡайтарғандар. "Батырҙар, беҙгә уны табып, уға кәрәген бирергәрәк" тигәндәр.
Шулай итеп улар ултырып ашап алгандар да, өсәүләшеп, был картты эзләргә сыгып киткәннәр. Караһалар, ердә бер соқор бар икән. Улар был карттың теге һакалынан аркан үреп, Акъял батырды аска төшереп ибәргәннәр. Аягы ергә тигәс, ул тирә-ягына караган. Караһа, бер юл ята икән. Шул юл буйлап ул алга атлаган. Бара торгас, ул бер зур калага барып сыккан. Бер өйгә кергән. Өйгә керһә, бер ябык әби менән бабай ултыра икән. Улым, безгә һыу алып килтер әле, дип һораган теге карт. Акъял батыр ярай дигәндә бидрәне алып сыгып киткән. Бара торгас, бер күл күреп калган. Ә шул күлгә бер шишмә коя икән. Ул бидрәне һуга батырган икән. Һин кем дигән тавыш ишетеп калган. Мин кунак дип ябып кайтарган Акъял батыр. Кунак булгас, бер бидрә һыу ала алаһың дигән теге тавыш. Бер бидрә һауды алган да кайтып киткән. Кайтып өйгә бидрәен кую булган икән, теге әби менән бабай шул вакытта һауды эскәндәрдә бөтергәндәр ди. Шул вакыт Акъял батыр каланың һаусыз интеккәнен аңлап калган. Ул бидрәне алганда, үзенең булат кылысын алганда, тагы киткән шул куюга, шишмәгә. Барып бидрәген һауга тыккан икән, теге иргәйел карт һикереп килеп сыккан. Аһа, эләктеңме? Һин миңа кәрәк инең дә дигән Акъял батыр. Һәм шундук оның башын өйдә сапкан. Кала шул тиклем шатланган, бөтәһе лә килеп һау искәндәр, мунса яккандар, ашарга бешергәндәр. Акъял батырга бөтәһе лә рәхмәт әйтеп калгандар. Акъял батыр үзенең юлын дәвам иткән. Китеп барһа, бер тавыш ишетеп калган. Хөрәнселәр кычкыра икән. Кем дә кем? Балдактың эсенән укты үткәрә, шуга батша бөтә байлыгын бирә икән. Акъял батыр барып шул ярышта катнашырга булган. Ул үзенең угын ату булган, ук теге балдактың эсенән үтеп китеп, стенага барып эләккән. Батша мага үзенең бөтә байлыгын биргән. Акъял батыр үзенең байлыктарын алган да, үзене көтеп калган иптәштәре янына киткән. Караһа, аркан урынында. Арканга ул байлыкты бәйләгән дә, күтәрегез дип кычкырган. Байлыкты күтәреп алгандар. Шул тиклем байлыкты күргәс, Тау батыр менән Урман батыр был байлыкты үзара гына бүлергә уйлагандар. Акъял батыр менеп килгәндә, һакал буйлап, уларны 40 кандара төшергәндәр. Күпмелер вакыт яткас, хушына килгән Акъял батыр. Ах, нисегрәк менергә икән өскә дип уйланып, ул урман буйлап артабан киткән. Караһа, бер сәмергош илап усып йөрий икән. Был нигә илай икән дип, был Акъял батыр агас башына менеп киткән. Агас башына менеп еткәс, караһа, ни күрә? Бер аждаһа сәмергоштың балаларын ашарга уйлай икән. Был озак уйлап тормаган. Үзенең кылысын алган да, диюдең башын өйдә сапкан. Сәмергош уга зур рәхмәтләр әйткән. Карале, Сәмергош, һин мине ер өстенә алып сык әле дигән. Без булдырабыз уны дигән Сәмергош. Һәм Акъял батырды аркаһына ултыртып, ул ер өстенә алып сыккан. Акъял батыр Сәмергошка күп рәхмәтләр итеп, үзенең юлын артабан дәвам иткән. Караһа, бер агас төбендә теге Урман батыр менән Тау батыр был байлыкты бүлешеп яталар икән. Ах, хыянатсылар дип килеп кычкырган Акъял батыр. Теге Тау батыр менән Урман батыр үлтер безне дигәндәр тегеләр. Юк, мин һезне үлтермәйм. Һез үзегезнең көнләшү һәм явызлыгыгыз менән үзегезне үлтердегез инде дигән. Мин бит был байлыкты кешеләргә таратырга теләгем бар иде дип әйткән Акъял батыр. Тегеләр бөтә байлыкты кире кайтарып биргәндәр дә, без дә кешеләргә ярдәм иткебез килә дигәндәр. Шуннан Акъял батыр тегеләр кайһы якка теләй, шу якка ебәргән ти. Үзе инде авылына кайтып, бөтә булган байлыкты ярлыларга таратып биргән ти. Кызлар, охшанымы һеҙгә әкият? Әйе, охшаны. Хәҙер хушлашайыҡ инде.
Һау булыгыз, дуслар! Хуш